Bin pa loke a pasa den susedido di weekend, pone atencion hopi special pa loke ta usonan di sustancianan y adiccion na Aruba. Nos sa cu e problema di uso di sustancia y adiccion ta un problema persistente y hopi di un proporcion hopi grandi, tanto globalmente pero tambe na Aruba. Na Aruba, e problema di alcoholismo, di droga, nos sa cu ta drenta den tur nivel di nos sociedad, tanto den bo cas, na trabou, na scol, riba caya, tur caminda nos ta encontra nos mes cu e problemanan aki. Problema di sustancia, di adiccion, nos tin cu bay tackle den diferente forma y na diferente nivel. Nos sa cu tin diferente instancianan den nos comunidad cu ta yuda riba e parti aki, cu ta brinda servicio tanto preventivo y curativo na esnan cu tin mester di dje. Sinembargo, nos sa cu no tur ora ta facil pa un persona cu tin un problema di uso of tin un adiccion pa yega na e personanan aki, pa yega na e instancia pa admiti, pa acepta cu e mester di yudansa. Den e caso aki, hopi biaha, famianan, amigonan tin un rol of te hasta coleganan of doñonan di trabou tin un rol importante pa stimula, pa yuda esnan cu tin e problema aki pa busca e ayudo necesario. Si nos no tackle e problema aki, nos ta bay wak y nos ta wak caba problemanan grave cu ta conduci na social problemanan social structural den nos pais cu den transcurso di añanan ta bay costa nos pais hopi pero hopi placa cu consecuencianan cu nos tin cu bay traha den prevencion cu nos tin cu bay yuda e personanan cu tin e problema pero tambe esnan cu ta rond di nan. Asina mester bisa, por ehempel, un persona cu ta cu tin problema di uso di sustancia, adiccion, hopi biaha pasobra esaki ta wordo ocasiona dor di circuitonan neurologico cu tin un problema den nan celebro. Y esakinan por wordo yuda cu e ayudo profesional cu tin cu nos ta brinda, diferente instancianan ta brinda, nan por haya ayudo di esaki. Si esaki no wordo, e persona no haya e ayudo, Esaki ta bai kresia problemanan pa su mes personalmente, problemanan di salud, problemanan mental, problemanan den trabou, ku esaki bo ta bai perde bo trabou, bo no ta produsi optimalmente manera mester ta. Problemanan den famia, den kasnan kaminda ku violensia i krimen ta bai oumentá. Hopi biaha nos ta wak kasnan será, hopi biaha kisas bo ta wak e famia bunita pero bo no sa kiko ta sosodé den e kas. I pa motibu di un òf otro uso di alkohòl, di un droga, esaki ta krea problemanan hopi hopi profundo den kada ser di e famia ku ta biba den e kas.